Bangladesh ha kotoro Osa mwtaini mangthong swbaijakmani patimungno twiwi hasteni tong kwchangno swbaiwi manya twi khe kwrak saktharmung naharnani bagwi srang salo haste police ni DGP ni thani deputation rwkha Tripura Democratic Front ni adongrok. Manjakha TDF ni sikla achukphang Anirban Saha tei bodolni haste ojamajwk Ponita Chakma kosong. Ostomini salo Bangladesh ni Kumila Nokkhali amchaio Osa mwtaini mangthong tei mwtai nok swbaijakmani patimungno twiwi twrwk twrwk tungphla rwrwgwi tongo hasteni tongkhor. Patimungno twiwi hasteni kisachwk amchaio kaisa dophani suri thai nogo hor phwnangwi rwmani logi logi swbai sukruk khlaimani kasawi phaikha kok silchamung. Abo hai kheno o patimungno twiwi hasteni kisachwk amchaio kaisa dophani kisachwk lukurokni yago tei kaisa dophani kisachwk mwtai nogo swbai sukruk khlaimani tisajakha kok silchamung. Aboni bagwi Bangladesh ha kotoro Osa mwtaini mangthong swbaijakmani patimungno twiwi hasteni tong kwchangno swbai manya twi khe kwrak saktharmung naharnani bagwi srang salo haste police ni DGP ni thani deputation rwkha Tripura Democratic Front ni adongrok. Manjakha TDF ni sikla achukphang Anirban Saha tei bodolni haste ojamajwk Ponita Chakma kosong. আজকের বিষয়টা হচ্ছে, আপনারা অবগত আছেন, বিগত কিছুদিন আগে থেকে বাংলাদেশে একটা সাম্প্রদায়িক পরিস্থিতি তৈরি হয়েছে। ওখানে হিন্দু সংখ্যালঘুরা বিভিন্নভাবে আক্রান্ত। তখনও আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমাদের পার্টির অ্যাডভাইজারি কমিটির চেয়ারম্যান শ্রদ্ধেয় তাপস দে মহোদয় বাংলাদেশ হাই কমিশনারকে চিঠি দিয়েছেন যাতে, এবং ভারতবর্ষের স্বরাষ্ট্র সচিব এবং স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীকেও চিঠি দিয়েছেন যাতে অবিলম্বে বাংলাদেশের যে হিন্দু সম্প্রদায়ের উপর যে আক্রমণ হচ্ছে সেটাকে যেন বন্ধ করা যায়। তৎসঙ্গে আমরা দেখতে পেলাম গতকালকে থেকে এবং 2-3 দিন ধরে, গতকালকে যেরকম আপনি ধরে নিন, আপনি রামনগর থেকে শুরু করে আপনি পানিসাগর, গতকালকে কয়েকটা ভিন্ন ভিন্ন জায়গাতে আমাদের ভারতবর্ষে যে সংখ্যালঘুরা আছে, মুসলিম সম্প্রদায়ের লোকরা আছে, ওদের মসজিদে অ্যাটাক হয়েছে। তো সেটা কোনোভাবে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যে কাম্য নয়, কারণ ত্রিপুরা রাজ্য সম্পূর্ণভাবে সব দিক থেকে ভ্রাতৃত্ববোধ এবং সম্প্রীতি রক্ষা করে চলেছে, একটা ঐতিহ্য আছে ত্রিপুরা রাজ্যের। তো ত্রিপুরা রাজ্যে এরকম ঘটনা যাতে ফার্দার না ঘটে এবং প্রশাসন শক্তভাবে, যেই হোক সে, প্রশাসন যাতে শক্তভাবে স্টেপ নেয় এবং যারা ত্রিপুরা রাজ্যকে উত্তপ্ত করার চেষ্টা করছে তাদের বিরুদ্ধে যাতে পুলিশ আইন অনুরাগ ব্যবস্থা গ্রহণ করে, সেজন্য আমরা আজকে আমাদের এখান থেকে পাঁচজনের ডেপুটেশন দল আমরা আজকে ডিজি সাহেবের কাছে দেখা করবেন এবং স্মারকলিপি প্রদান করবেন, যাতে আগামী দিনে রাজ্যের আইন শৃঙ্খলার কোনো মতে অবনতি না হয় এবং রাজ্যের যে শান্তি সম্প্রীতি এবং ভ্রাতৃত্ববোধ, সেই জিনিসটা যাতে অটুট থাকে আমাদের সবার মধ্যে, পাহাড়ি বাঙালি বলুন, হিন্দু বলুন, খ্রিস্টান বলুন, বৌদ্ধ বলুন, জৈন বলুন, সবার মধ্যে। তার জন্য আমরা আজকে কোনো প্রোটেস্ট করতে আসিনি এখানে, আমরা শুধু ডেপুটেশন দিয়ে যাচ্ছি। যদি রাজ্যের আইন শৃঙ্খলার চরম কোনো অবনতি ঘটে বা রাজ্যের যদি কোনো রকম সাম্প্রদায়িক কোনো কিছু করে এবং পুলিশ যদি কোনো পদক্ষেপ গ্রহণ না করে, তখন টিডিএফ দল এ রাজ্যে মানুষের স্বার্থে এবং ভ্রাতৃত্ববোধের স্বার্থে বৃহত্তর আন্দোলন গড়ে তুলবে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Jotono no khulumkha. Diwali salno rwgwi Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. Dhanteras salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au, kubui-no Dhanteras salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Aboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. Phainai 10 November 2021 salmari jora tongnai o offer. Aboni bagwi tei lerya twi dakti dakti phaidi Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier phalnogo. Chini nikoma, Ma Kunjusri Jewellers and Other Supplier, Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang Tripura, contact number 7005658734 eba 9612220745.